Bafethu, masinize manje famke Yes, salutation is gonna happen. Salutation is gonna happen. Association lawo yasukele igama langu uyangidisi igama lomculo but ngundimlukho lotoko ndicula phambi kwe-BMP phambi kwetamthizo. Ya ngidala urekhoda man. By the way umculo ndimdale ngo-2022 ya dale kumele ngoma zami. Okay. The more complicated, the one that's ultimately proven to have more meaning, more victory, more glory, then you will not regret it. That time. It's that time. It's that time. Sayang sa pinto. Sayang sa pinto. Hindi na po lang dito. Zakara na kwethu. Emakhasi khawutsho man. Ndiwone inspiration bana ngakuthi wena qala umculo ngoku. Like ngokuqala ucula okanye uqala ubhala yintoni lento ikumotivate behind mhlawumbe there's an artist okhule uyibukela oqonda uba uyawuthanda umculo wayo ufuna ukufana naye okanye wena umculo wakho nje uba usenza umculo wakho nje ufuna ebantwini umculo wakho ufike uthini ebantwini yintoni ekumotivateayo okanye yintoni yaba ngokuqala ukuthi wena uyabhala ngoku uyacula. Over to you sir. Xa ngithetha inyani ndiyandidala usubhala amabhuda ndiyaza I think isegazini Ibalishwa kakhulu nguflash ikumkani. Since ndimbukela ndimamela ya ndiyabona uba yonke into possible as long as uphusha.
umculo wakho owenzayo uwenzela uba abantu abadala abancinci okanye uyabetha imeseji, imiculo ebethayo, mhlawumbe ibetha i-jazz, afropop, intoni mhlawumbe xolonxolisa utheni? Ya umbuzo wakho nami andetha shayela kwanozelayo utsho ngenweni ubani inspirisha abantu la wengacalela but nama nkalenzi uyangona masini nami ngazi-inspirisha ngomculo wami la benibuzile kuqala uba yintoni ekumotiveyileyo yabo kwenzela uba ubhale yawo wayiphendula ke loo mpendulo leyo yaqonda ngoku nendifuna uyazi ke ngoku Brian ke yabo eziba besitshile ubana ngaba sikonektha neefeni zethu mhlawumbi kukho ifeni esekhaya engakwazanga kufika apha yabo cela usixelele beBrian yabo njengoba utshile uba ungowalapha ekuhlaleni wasixelela igama lakho uBrian wenzani uyageleza va uthini kwenzela uba bakho kwifensi zakho ezisesigela ziyazi ubana ngaba uyangidisika nento bethu into enjena nje and igama lale ngoma ndiyayiva lewe ibithi ngulowa nalowa nalowa asixelele ngale ngoma kahle kahle le ngoma uyibhale ngoba kutheni yabo ngokwayicinga uyibhala le ngoma yabo zii-questions zethu uyasicacisela ubana ngaba wenzani ugeleza va yabo then ke ngokucacisele ngale ngoma uyibhale ngenxa yantoni yabo Phendula umbuzo wakho udala bhuti wami. Angikagelezi ngokakhona ngisebhizi ngiyonithathe igap year. Esikolweni ngibhebe last year grade 12. So maxa ngizawukhangela icollege okanye i-university. Lona ilungayo. Umbuzo wesibini into endenze ndibhalele ngoma kungoku nandidala uperforme andothusa abantu kakhulu. So
ireason yoba ndibhalele ngoma. Okay, mate. Okay. Oh yangithesile passion ebede like ibambekile kulo mculo wakho ndengeke ingasike ndiyazi ndingawufumana phi nje yami yabo. Also ndiyabuza next 5 years ngoba uzibona ondawo yabo after 5 years sure nje yami ya umculo wami khona ufumanekayo ku-Audiomack kodwa khange nilifumane ixesha loba ndirelease kakhulu because bendizisigele maxa ngizokwenza kakhulu kulo nyaka ukuya kwababazayo. Ndiyawumkhumbuzo wakho in the next 5 years ndikwenza hayi in the next 5 years mna ndizawuba nemali. Ndizawube ndibhatalwa ngumculo hayi ndiyaphela. Because never young artists they cool up like lolly pushing the front bar born away apa ehlali lisenza ikathola music wakho nawe like lezo zonke izinto ezenzayo. Ngase ewutshintsho ngase nibone manje ngumculo wami ngase umculo wama azisikopolo lawo umculo yebo into ezithile nezithile sonke silingane. M-Bangs is the show. Shout out M-Bangs. Umbonela kwalokho umthalazo windlela sethu ngimibono ngitheni ngisibane legrade thembe yokuthi lofalo thathela big ikhone kwafem kwenzele nani nibonga boningalise liyo yesindiqweni biko sambe nangubani ngiyakulityali engane endayiyo lawo yasezantsi amekaninga bathetha ngemali engakanani ngamafunu palamanani ewe lolo nibona ngalali bayeleni badinga zitaki basibona badinga zitaki so bakanjani safaka ngamaski bathathela phansi ngoba yintoni bafuna siyazami kadisile ingadisipali hayi kunjani ayandibhasi jona benzoloko ndifundisa ibhayibhile efondini ukhona ungalazi njeningajokele ngayihambi dalidoubts ewe kaloku amacala mabini banye ngapha bazifunela ifaki kodwa koncane londiweyo ifunayo yazi uzungaluka lokhu banye ngapha bazifunela ifaki kodwa koncane londiweyo ifunayo yazi uzunanyana lokhu lukhona
khona umbuzo ndinawo umbuzo la wena yami ufuna kuqala usixelele igama lale ngoma uba lithini. Obviously siyazi uba uzithi yabo. Okwesibini okay ayibuza uphendula nje lo mbuzo ntwana oyi-1. Hayi igama lale ngoma lukhona. Sure. Uthi title yani thiye after igama lami. Asibani siva nani bahlala ekhulwini. Stay fit yonke la nto. Khona nye umbuzo? It's not just upper BMP qha but enxafoni wonke yabo zezi artists oqondayo ba ezi artists ngasikubele ngoma zazo nje ezi5 artist endibawela usebenza nazo lawe I think uba Lil Trap angabethi ke nezi zitrizi kwigang Fancy Life anibone Awe. ine-element ekwayo phakathi yabona sethi uba wena lo mculo wakho ubutshile mosa wena betha kwanto alesi nawe yevelayo kwabhithi kwantoni ihuks zakho zimnandi fethu nebhithi yakho mnandi like isityale sakho wena usadapthe phi okanye uvele waqonda uba mna ndizadibhinga le engile ndibhingayo because yonke le ngoma yakho zonke iingoma zakho ziphefomile apha zinevibe emnandi yabo senje ezi ideas okanye uvele xa udibana nemike wena lebhithi uyabulala
deske zenzekele nokukhona ibeat noba yikho. Uthe isegazini. Ngiyathatha ngihlanganise ke ngoku kuphuma into ephumayo. Sure, bra. Give it up for Okay, TC Mandiakuva sithi u-inspiration ngu-Flash sentsho zininzi artist why ukhetha yena like uyarelate okanye who's the beat uyabo yami. Hayi nonenza ndihambe naye ingxaki i-story sakhe ndiyarelate kakhulu kwi-story sakhe nakwiingoma zakhe aziculayo. Yenze nje simple ntwana yam, uqala usixelele nje ngale ngoma uba ubhalele ntoni yabo. Ubhalele ntoni? Like utheni ubhalele ngoma? Hayi, le ngoma i-reflecta kwi-struggles ezidibana nazo lo singabantu aba-underground. Funeka sihlale sipusha la sihlale siphanda singalali. Ya inkosi. Into bengayibuza ne, if ever mhlawumbe ngumculo kapasi la ingaba nayo i-backup because reality funeka siyazi uba chances yoba mhlawumbe ingekile ingaba nayo i-backup okanye ayikho i-backup. This is the only way kumele uwenze ngakhona.
Hayi backup ikhona kaloku i-backup sisikele. Hayi njini bani ku-JPA. Hayi ngizawuzama isikela nakanjani. Ngingazi explainele ngengoma kuqala wena yami. hayi igama lale ngoma andikayazi. Andiyazi ngxaki bayintoni bazibras okanye ngamamedi. Okay. Ya Athi akudala kaloku bhuti wam isithembu sasibanjwa ngamatyani ngoke sibanjwa ngabantwana kuhleli ibhuti. So ke ngoma ipersonal kuwe okanye ingoma nje ebhaleleze artist nje ugelezisa amajita ba ukugqithisa umyalezo okanye uyafundisa okanye le ngoma uyayazi mhlawumbe indlela yazama umhambi wayo nanoma ubuke wagqitha nalo lenjena wena yabona izifethu yona kasicacisela lapho manje yangidisiva bayithini kahle kahle indlela yaziwa umhambi wayo nyani bhuti. okay But ngena kuditheki into ezininzi ndiyazibona senzeka. Umzekelo le webhuda azohlala eshophu la uyothetha ngabantu abadlulayo yenzeka. I don't need the money, man. My buy and the free. So what you talk about? Watching the run here, Tata. I teach them who bala for yen, teach them who ye kappa. Put the bravo say, the lange malapa. I don't have no money, but Jonga needs a drama. Yo, Fuye kappa. Jonga ni Fuye kappa. Fuye kappa. Jonga ni Fuye kappa. People na kupila code, no life we are kaka. Pasa standing
ukuthetha inyani kuba bendilandela uDC Young Fly acinge hama andethi vice versa awukho bebrazi kuncedile lawe kula Young DC nifumane isihloko lawe emva kwala DC udedicate. Basela le ndawo yakho ne ithi ndifuna eKapa yabo. Qha ke ngoku umbuzo wami baya. Is it not possible now for us apha eEastern Cape ubana ngumculo wethu suphakamisa apha subeke phezulu? Not lani bazonke artists xa zifuna ukhuphuka, zifuna usuka apha zeche eKapa okanye zeJozi yabo. Why when usithi mhlawumbe ufuna eKapa nje noba yintoni ithi iyaphayana yabo. Besingenowenza thina apho okanye besingekho na indlela zokuphakamisa apha umculo wethu from scratch sibeke Eastern Cape endaweni. Hayi ngiyabhiliva kulo way possible ba singayithatha ngokwethu Eastern Cape sibeke endaweni ba sinokopolwa nathi ngabantu abaphezulu. Sure. Endenza ndifuna eKapa it's not because ndifuna ubaleka apha Eastern Cape ndiyophuhlisa italenta. It's because ndincanywa umculo wapha i-artists apha ezininzi ndawo ifana khona umbuzo ngapha. Okay, sure. Inkosi nana yami. Hey, imadoda, akaniphinde wagcina.